Bokajan Police Station angkang non malom Balipathar Paklangso lapen Dilaujan ahawar malom pen Chenong kanghu akile kilit pik pusi ronga sorpen pherangke aphan pachini dun ronga sorpen ke thana tengke ke damtang pinnang ajir kiding malom pen lo Chenong kangbo sita chelakha khede titikpo ajo lote inghupon bom pen ajok nonan ke pinnang Chenong ingbotang lo Kidamtang urmia jo le thota pangrumpet John Krehinian bak ingbodetsi non Chenong kachiri John Pro anpinlo Lasona hud inoda bangpu tata di ayalong Chenong ke thabom thekdun long si John Pli kangbo angbong pen Johnian ke chelong dun lopusi pachini Parai pulote dhonsuri na thulo dhonsuri naujan lapua ghat na si pon apin non ta lasonak thak latum ke pona bangke ene ke dakta lokal tum ta dota hai nili kachinia teng pulo tang te athe lokal tum involve vi pulote kosonsi direct latum karbiarong nang ke luchok pen kosonsi latum gwali long pen ke pon thekma labangke nili tum ta asurit athe latum langroi parai asor saide langroi parai ben sigewang saide asil lokal latum manit ke jabang dota hai jibon asin non ta pulo deopani long si latum mal ke stock deopani Asia area long si kai stock pusi nilitum birtalong asin nilitum ta pini RYA tumpen lapen SYJ tumpen si nilitum bangke penang unretarded dun lo lapen naujan tok anda ledun lo sita amuni tum kad lab lo lapen tuwe alangli hem lateron hem lo di teron hem labangso teron hem along bangke laso arleng he bangke ladak Chenong John Pli ta pon pi lab lo setame Johnny bang chelong lo asi Johnny bang thapi pon thod lo asondak thaksi adheka bang ke kangkle dopik lang ador sopen kangbo tiuk nang than bang welang non paklang sopen ta ing bo puta nang than bang welang non la so iria cholang ho pen rong mi da ko aning bolo asi kangbo ke soda ke continuous si kangbo Chenong kang huatum penangan bak dota haila pen latum Chenong inghuponsi ajo dhanseria langroi konadni elong bak kachington adimta dota haila pen la Chenong langroi parai naujan ahithia longsi ke jordam ta haiputa pachini athe penangan atum Chenong kang bo abirta chelongsi kirichon prohut elong adim elongke jephodon lo sita asoi ke mehud katruplo sita ihum TVS bike registration number AS05L 3125 abang Nepdun long loputa pachini mane alang tum patut dap ada prang kunang kri ni long dasi kunang kri lo son chanang bucok jalo man ni libang ada prang dak bang lo abait bang dup jalo di 10 he lake abait abang dak bikong lo long lo lasi amnit tuman ni la so abait abang kunu thai mat nilipat nala long nili wesapen pathai plol nasi hola papa nep elo pini la tum tanang dun nil tum naujan na so lambak non lahaya Chenong kang huwera tumaphan kineplong ejiaphan SYJ CCMI phu roki tok bi lapen ronga sara tum pen Bokajan Police Station along lamhoi pidat loputa phone pen pachini pon dindi Chenong ingbo man te laso dak adi laso hawar pan lopen so hawar long pen ke movie bang ke arjun long le ingbo pesi bang chithan hai ta arjun long lo pe bang arjun long le nang de che te amuni ke nepali ta nang miya ta nang na amuni bang ke ang yang chai muslim miya ta nang na Bokajan pen ananterang karbing long lai